Ӏаккха йоху. Кхин цхьа хӀума ду, иза вайн массарна хууш ду, Россия гӀараяьллера, шамилевка олура цара, лезгинка Шамиля бохуш. Оцу лезгинка Шамилях лаьцна суна хьалха тхан ненаш цара олуш хезира, иза нохчийн халхара йиш дац, оцу мукъамана дешнаш яздинарг Мухьаммад Магомаев Мухьаммад ву аьлла. Магомед Магомаев, гӀазкхийн маттахь язйо, Мухьаммад ву и Магомаев. Вот, и дешнаш цо яздина, иза нохчийн дошлой полкехь офицер хилла, эпсар хилла ву иза. 1915-чу шарахь хилла, иштта декъал хилла иза тӀам тӀехь. ТӀаккха юха и дешнаш цо яздина, иза нохчийн полк гина санна хилла, цул тӀаьхьа массара тӀе а лаьцна ду, иштта яьржина ю иза. ХӀинца дукхахболчарна иза мила ву ца хаьа, но хӀокхуза интернет чохь цхьаммо яздина, что Магомед Магомаевс яздина аьлла, нахана хууш ду иза дан. ХӀунда аьлча 1940-чу шарахь оцу хенахь музей чу веана вай яздархо вара, Саракаев Хьамзат бохуш. Вот, чӀогӀа оьзда гӀиллакх долуш саг вара иза, хан воккхавалахь дуй. Вот, гӀиллакхехь. Оцу хенахь и книга кечъеш вара, язъян оцу дошлой полках лаьцна. ХӀунда аьлча оцу Саракаева Хьамзат да декъашхо хилла цига тӀом беш оцу полкехь. Юха иштта ша Ленинграде архиве вахана, цигара материалаш яхьаш веана аьлла, иштта дуьйцу. Йо, ас хаьттира, иштта дуьйцу, иштта бан ду иза, Магомаев Мухьаммад дешнаш ду или иза подтверждение шена хаьа, цо яздина дешнаш ду, иза тӀамехь дӀакхелхина ву, шен дена дика вевзаш вара и Магомаев Мухьаммад аьлла. Вот, а и Магомаев Мухьаммада Муслим Магомаев бохуш композитор хилла, цуьнан жимахволу ваша ву иза. Муслим Магомаев Горийский институт чекхъяьккхина, учитель, преподаватель болх беш хилла гӀалахь реальный училище. Реальный училище яра хьуна интернациональный пролетарский ши урам иштта цхьаьнакхеташ, ши гӀатта долуш цхьа гӀишло яра, цу чохь квартираш йина нах бара Ӏаш, но оцу пена тӀе хьалавеллина удар, иштта хӀокху кхузахь 1901-чу шарахь, шолгӀачу шарахь, цхьана шина шарахь болх бина цо, иштта болх бина композитор Муслим Магомаев. ТӀаккха музей чохь документаш дара цунах лаьцна, цигахь яздина хӀун дара аьлча, руководство Терской области вынесло решение, что представитель магометанского вероисповедания не имеет права заниматься музыкальной деятельностью, преподавать, аьлла, на территории Терской области. Иштта араваьккхина иза. ТӀаккха иштта араваьккхина валла Муслим Магомаев шеца институтехь деш волу Узейр Гаджибеков бохуш хилла. Иза Узейр Гаджибеков волчу Баку дӀавахана иза. Баку дӀавахана, цигахь болх беш, хӀинца цхьацца хьакхий чӀогӀа дуьйцуш дац, иза цигахь филармони ю Муслим Магомаев цӀарах. Вот, но дуьххьара яздина йолу азербайджанский опера Наргиз, Шах Исмаил, иза шиъ ю моьтту суна, окху Магомаевс яздина. Вот, иза гӀараваьлла композитор хилла цигахь. Юха цига дӀавахана волуш хенахь, оцу Узейра Гаджибекова стун шича ю я стун йиш ю, иза а ялийна Ӏаш хилла цигахь. Юха шен дуьххьара вилла волу кӀентан цӀе цо шен жимахволу вешин цӀе теллина, Мухьаммад аьлла. Цуьнан сийна ду, цуьнан цӀарах. ТӀаккха юха цига болх беш Азербайджане Ӏаш, совет Ӏедал тӀедеана, совет Ӏедал тӀедеача, и воккхаволу кӀант ша нохчи ву, ша Нохчийчу дӀагӀур ву аьлла, 1960, 60 дац, 1938 16-гӀчу шарахь веана, я 35-гӀчу шарахь веана, иза гӀала хьавеана, жима стаг хилла оцу хенахь. Хьа а веана, иза вай театр. Цул тӀаьхьа вай Сибрера хьадаьхкича Хампашин Нурадила аьлла цӀе яра цуьнан, нохчийн театр, оцу хенахь нохч-гӀалгӀайн театр ю, цигахь художник, декоратор балха а вахана. Юха 1940-гӀчу шарахь оцу театрера актёрш, режиссёрш, яра царна юкъахь яра декоратор, художник Мухьаммад волуш, уьш массо а деша Москвах бахийтина, театральная студия Шененгурская. Цигахь Татаев Ваха, вай министр культуры хилла, кхиберш хилла. Юха тӀом болабелча, уьш дукхахберш тӀам тӀе дӀабахана. ТӀаккха тӀам тӀе дӀабахана, цигара юха тӀаьхьа без вести пропал аьлла дайийтина Мухьаммада. Вот. Но иза тӀам тӀе дӀавахала вина я дӀавахча вина, цигахь цига доьшуш Адыгейра еана цхьаъ хилла йоӀ. Иза ялийна оцу Мухьаммада. И йоӀ ялийча, кӀант вина воккхун. Цуьнан цӀе цо шен ден цӀе Муслим аьлла тиллина. ХӀунда аьлча да дӀаваьлла хилла, иза 1936-гӀчу шарахь Нальчикехь дӀаваьлла Муслим Магомаев, композитор. Вот, тӀаккха иза, соьга муха дийцира аьлча, оцу хенахь чӀогӀа цӀа вала лууш хилла иза, Грозный дӀагӀур ву ша бохуш. Юха и дӀакхалхар цхьа тамашийна хилла, хӀунда аьлча курорте садаӀа веана, веана волуш, цигахь валар хилла цунна. Кхин къена стаг ма ца хилла иза. Вот. ТӀаккха юха и Муслим, жима Муслим эцна тӀом тӀетаьӀча Москва вахана, и кӀант валош оцу Мухьаммада Магомаева зуда гӀала еана. Ну, гӀала еача, кхузахь кхин гергара нах саца меттиг йоцуш, уже тӀом тӀетаьӀча Грозный хьакхочуш хилла, юха 1942-гӀчу шарахь оцу вай драматург волуш вара Абдулхьамид Хамидов. Абдулхьамид Хамидов кхечара иштта Бакухь хьан марваша а ву цигахь, Ӏаш цига дӀаяхча гӀолехь хир ду хьуна аьлла, иза а эцна цига дӀаяхана иза. Цига дӀа а яхана, юха дукха хан ялале, кӀант цигахь охьа а кхоьссина, шен маре а яхана хьуьлла, цхьана Россехула дӀаяхана иза. Цул тӀаьхьа и нана кхин тӀелоцуш, тӀеэна яц бахара цунна. Вот. А цига кхин цхьа хӀума тидаме лаца деза, 1916 шарахь Муслим Магомаева кхалхар хилла Бакухь. И кхелхинчул тӀаьхьа цуьнан жимахволу кӀанта, Бакухь Ӏаш волчо, цо шен фамили хийцина. Магомаев фамили дӀа а яьккхина, цо шен ненан фамили тӀе ваьлла. Цундела цигахь кхин бисина оцу кӀентан тӀаьхье ю, но церан фамили шен ден-ненан фамилиех бу уьш биснарш. Иза вай Сибрера хьадогӀуш хенахь, цул тӀаьхьа Ӏедало Азербайджанера, представитель Азербайджана хилла иза Москве при правительстве. Вот. ТӀаккха Муслим цо лелош хилла, но Муслим жимош дуьйна дахьа, шен да нохчи ву аьлла, иза дагахь долуш, вай республика восстановить ма йиннехьа, иза Грозный хьавеана. Вот. Хазнех санна аз долуш, дика говза, дика нахана везаш илланча а хилла иза. Вот. Амма Ӏедална нохчи хьа а веана, иштта ву аьлла ца лууш, квартира ца луш, важа ца луш, иштта хьийзош ши, болх ца бойтуш ши, тӀаьххьара теттина араваьккхина цигара. И араваьккхина, иза юха Баку дӀавахана, чӀогӀа хазнех санна хала а хеттина, тӀаьхьа ша нохчи вала хьа а веана, ша тӀе а ца лаьцна аьлла. ТӀаккха юха Татаев Ваха оцу хенахь министр культуры хилла, тӀаккха Татаев Вахина хӀокхунна да вуьйш хилла, оцу Татаев Вахи хӀокхунна гӀо дан аьтто ца хилла, хӀунда аьлча Ӏедало обкомерчарна, яра хӀинца цӀеххьана нохчи цӀе гӀур ю, иштта актер ву аьлла, цара кхин тӀе ца йицитина иза. Юха иза Баку дӀавахана. И дукха долла, и дуьйцуш дерг иза соьга дийцинарг ву вай, цхьана хенахь журналист вара иза, как корреспондент ТАСС Москва, Грозном. Чахкиев Башир бохуш. Юха цул тӀаьхьа 1973-чу шарахь гӀалахь и Пригородный районехь митинг хиллачул тӀаьхьа цара дӀа а ваьккхина, юха телевиденехь болх бира цо дикка хенахь журналист. И Башир Чахкиева вай Сибрера хьадогӀуш хенахь деша Баку кхаьчча, цигахь бевзина. И Муслим Магомаев, композитор, жимахволу кӀант цига вовза а вевзина, цига чу а воьдуш, музей чу а воьдуш. И хӀинца йиша лохкуш хилла волу Муслим Магомаева, иза вовза а вевзаш, иштта лелла ву иза. ТӀаккха цо дуьйцура иза ша дина къамел шега. Юха иза Баку вахана волуш юха чугӀоьттича, оцу Муслим Магомаев яра илланча йиша лохкуш верг вац, цунна девашас. Цо аьлла, цунна хазнех санна чӀогӀа хала а хетта, шеца дов а даьккхина, ша нохчо ву аьлла, дӀаваханера иза, цигарчара иза теттина, араваьккхина, цундела хазнех санна боккха дагабаам бу цуьнан. И дагабаам кхин Нохчийчу ца вогӀуш, концерт яла кхин цул тӀаьхьа ца вогӀуш, Ӏийна Муслим Магомаев. Хала хетта. А юха оцу Муслим, оцу Башир Чахкиева элира, музей чохь ша хьаьжжа, оцу Муслим Магомаев, композитор, хала хилла волчо, цунна дӀаяздина дукха партитураш ю хьуна, Руслан, чечено-ингушские мелодии, чечено-ингушская музыка аьлла дуй. Вот, нохчийн халхара эшарш ю хьуна дукха дӀаяздина аьлла. Юха аса 1991-чу шарахь дара моьтту суна, Башир шега дийца ма дийцинехь, аса кехат яздира цига. Соьга музей цкъачунна ремонт тӀехь ю, кегар бу, кӀезиг собар де аьлла, жоп делира цара. Цул тӀаьхьа цхьа шортта даьлча, ас юха шолгӀа яздича, цара юха кхин жоп ца делира. Схьахетарехь и мелоди чечено-ингушский дӀадаьккхича, шай дӀаерзийна хир ю цара, хӀунда аьлча дукха хан йоцуш оцу YouTube чу хьош, ансамбль церан, ансамбль халхара эшарш массо а вайнаш яра цара локхуш дуй, цхьа ши халхара хӀоттийра цара. Иза шайниг санна дӀахӀоттий. Вот, аккха. Иштта хилла аьлла, Чахкиев Башир дийцира суна, юха цул тӀаьхьа вай республике ца вогӀуш, хазнех санна, ши вассийта, шен даг чохь хилла цо латтош. Цкъа валийна иза, валош иза Нуьцкъара веана, 1969-чу шарахь, Совет Ӏедало бакъо а елла, Швейцарера йоккха саг яийтинера. Суна иза гина яц, но гина вай пединститут хьехархой, цуьнан цхьаьнакхетарехь хиллачара бахара. Ша иштта ялла яхийтахьара ша аьлла дуй. Иза 1944-чу шарахь хилла болу тӀамехь тӀом беш хилла, цуьнан да генерал-лейтенант хилла иза, командующий армейским артиллерийским корпусом Ирисхан Алиев. Оцу Ирисхан Алиев йоӀ ю. Ша Ирисхан Алиев Совет Ӏедал тӀедаьлча, Ӏедало лаца а лаьцна, иза цуьнан кӀант тоьпаш тоьхна бара, дуьйцу, 1921-чу шарахь, шолгӀачу шарахь вийна. ХӀунда аьлча и кӀант шен да сецна хилча, ша къанвелла, шена хӀума дийр дац аьлла, Ӏийна хир ву кхуза. Вот. А яра шен марехь йолу, яра дӀаяхана Швейцарехь Ӏаш, юха цигахь хӀокхуьнан кӀант Францехь цхьа болх беш волуш, юха Муслим Магомаев веана хилла цига оцу хенахь дуй. Юха Муслим Магомаев веана аьлла, шен гергара ву аьлла, юха оцу цигахь болу нохчий цхьаьна а кхетта вайнаха, цара хазнех санна хьошалла деш, иштта хӀума хӀоттийна. Юха ша йогӀуш хенахь цо хабар дахьийтина Муслиме, хӀинца ша иштта йогӀуш ю, кхин го а ца го а ца хаьа, иштта вола аьлла. Юха гӀала веана Муслим, веана, юха цигахь цхьаьнакхетар хилла, вай пединститут яра, университет, оцу хенахь пединститут яра, цигара хьехархой болуш цхьаьнакхетта, юха цигахь цо элира бах, иштта генахь Ӏаш йоллушехь, нохчийн мотт биц ца бан гӀерташ Ӏаш ю ша, хьуна цхьа дош ца хаьа нохчийн маттахь, хаза дац хьуна иза. Вот. Юха цига концерт ло аьлла, Ӏедал тӀаьхьадаьлча ша концерт лур яц аьлла, дуьхьал ваьлла хилла Муслим Магомаев. Юха оцу еанчу цуьнан гергара йоккха стаг деха а дехна, цо цхьаъ яра, шиъ яра концерт елира цо ДК Ленина. Ну, билеташ цига атта кхочур дацара, со школехь 10 класс яьккхина вара моьтту суна, йоккхуш вара. Оцу хенахь телевизор чухула гайтира и концерт. Телевизор чухула концерт гойтучу хенахь, Массарел хьалха охьахевшина обкомерий, Совет министров, уьш массо а бара, министр культуры а волуш. ТӀаккха цигахь цхьа йиш, ша хӀинца цхьа йиш локхур ю, элира цо, и йиш локхучу хенахь, цкъа а маттахь: «Я сейчас спою вам песню. Для исполнения голос не требуется», элира цо. Вот. Некоторые сидящие здесь в зале, они говорили, что у меня голоса нет. У меня голос есть, был и будет. Иза Ӏоттар а йина, йиш лекхира цо. И дӀаваханчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхин цкъа а веана бара суна иза, веана ца веана ца хаьа, хӀунда аьлча 1974-чу шарахь хилла я 15-чу шарахьа шен тӀам тӀехь вайна волу ден каш карийна, юха гӀала а веана, цунна гергара я маьхчара моьтту суна, наха дуьйцу суна цкъа, Алиев Тамара бохуш яра кху театрехь артист. Иза цунна Муслим Магомаев гергара яра. Цуьнца бахана аьлла элира-кх соьга, Польшехь, братский могилехь карийна, цига Мухьаммад хӀокхун да декъал хилла, иштта дӀавоьллина ву аьлла. Вот. Иштта истори ю иза, муха ялахь, кхин йоккха истори яцахь, вайнехан истори ю и, вайн йовзийта дуй. ТӀаккха юха кхин дагадеанчул ара лаьара суна вай гӀиллакхеххий, вай вовшийн юкъаметтиггий, вовкх веггий, жимх веггий дуй дуьйцуш. ХӀинца баккхийчу наха чу бохуша, Хьалха-Мартан тӀера вара Башар бохуш, Ахматов. Воккха саг вара иза. Цо оцу Дойкролара Лалаев Ӏабдрахьмана, со жима воллушехь дуй, оцу Ӏабдрахьмана салам дала деза олий, юха со кхоалгӀачу классехь, доьалгӀачу классехь волуш, ас салам делча, Ӏабдрахьманна дегӀ нисдой хьалагӀоттура. А иза ша тхан дела 20 шо иштта воккха вара тхан дела. Тхан дас дӀавала, Ӏабдрахьман, ахьа вуьлийла доху бер тӀорзан хьалаш. Да, вот иза дац, иза гӀиллакх бохург ду. Ша хьалагӀаттара салам деллачун хьалха хьалагӀатта а веза, тӀолла тӀе бер тӀорза дац, ша хьалагӀаттар хӀун ду аьлча, ша хӀинццалц хӀокху дуьнен тӀехь йоьккхина йолу хан юй, яккха езаш ву. И хан Дала елла йолу, и хан ларар ду ша хьалагӀаттар. Иштта дуьйцу баккхийчу наха, иштта аьлла ду бахара цо. ХӀунда аьлча со и ханна дӀатекха ваьлла вуш ву, а хӀокхунна и хан дӀатакха езаш ю цунна хьалха. И хан лара еза. ХӀунда аьлча Дала елла ю и хан аьлла. Иштта олура цо. ТӀаккха юха, иштта цара дуьйцуша, цхьацца долу хӀумаш дагадеъча ду и, хӀинца кегийчарна иза ца хаьа дукха дерг. Ларам, вовшийн вистхилар, вовшийн гӀиллакх лелор, хӀинца тхан дас дуьйцура ша жима волчу хенахь, ас хьалха элира, 1908-чу шарахь вина вари. Ша жима волчу хенахь, шен 12 шо кхаьччу хенахь дагадогӀу шена бахара цо. Иштта цига баьхкина замой хилла йоӀ еха. КӀентан нах бевзаш бу баха массарна, вот, оьзда нах массара лоруш болуш. Вот, еха баьхкинчохь йоӀ вежарий реза ца хилла шен йишийга, йиша йогӀийтар яц, ца лаьа шена йогӀийта аьлла, шайна аьлла. Юха хӀун хилла муха аьлча, нене аьлла цара. Иштта хи йисте зудаберашка вистхилла, иштта хи йисте бохуш хилла-кх вай хьалха заманахь. Цига веанчохь шен собар доцуша, шен шаьлта ловзайо цо. Шаьлта баттара а йоккхуш, юха чу таӀош дуй. ХӀунда аьлча схьахеташ шен вистхилла дуй, кӀезиг вухуш хилла хир ву-кх иза. ТӀаккха цунна собар дац, иштта собар ца хилча, йогӀийтар яц аьлла. ТӀаккха юха иштта цо аьлла, йоӀ шена а ца гӀур яц ша аьлла, иштта йисина бахара. А шолгӀа дерг иза массо наха нийса дина элира бах, иштта йоӀ еха баьхкича, ца ягӀийтина, бахьана хӀун ду? Оцу юрт юккъехула дийнахь говр хаьхкина чекхвелира иза. И говр хаьхкина чекхвалар иза нахах ца ларам бу, нахах ца вашар ду. ХӀунда аьлча я хьол цхьа вон хабар хилла, я чӀогӀа сихонца дӀакхачо дезаш хабар ца хилча, юрт юккъе йолу вайнехан Ӏедалехь говр хахка мегаш ца хилла чан айуш дуй. Хьо иштта оцу юрт юккъе йолу вогӀуш хилча, пхьоьгӀанахь цигахь Ӏаш я урамехь араваьлла, я хьан вогӀуш воккха саг хилча, говр тӀера охьа а вуссий жимахверг. Салам лой, могуш-паргӀат а хоттий, и говра дуьрста хьа а лоций, иштта хьо дехьа ваьллачу хенахь юха тӀе а хи дӀавуьйчу хилла. Иштта дийцира цара. ТӀаккха юха кхин цхьа хӀума ду, вай зудберий, зудчунца йолу юкъаметтиг ю, бераш дерг, жимаш дерг. ХӀинца дукха хан йоццуш цхьацца хабарш доладелла. Масийтта шо хьалха дара иза, амма юха вай телевизор чу язйина, YouTube чохь гира суна цхьа зуда яра, хӀинца фамилия дага ца йогӀу суна, Газиева бохуш яра цо. ТӀаккха цо телевизор чу элира, умыкание девушки — это национальная традиция у чеченцев-ингушей. Вот. ТӀаккха юха массо а гӀазкхий цара, вот это на Кавказе принято, дага юха хир ю шуна, «Кавказская пленница» бохуш яьккхина йолу фильм, что это в традиции, что воровать. Традици ца хилла, йоӀ реза а йоцуш ядор дуй. Иза баккхийчу наха хийла, со жимаш дуй, да, и хабар дуьйцуш, цара къамел деш, цара хьадийцарехьа, йоӀ ницкъура реза а йоцуш, ядийна воьдуш верг, иза тӀаьххьара цо йоӀ дӀахоьцуш ца хилча дуй, и топ тоьхна и вийниг цуьнгара чӀир ца кхочу, чӀир ца йогӀу. ЧӀир оцу бакъо яц аьлла вайнехан Ӏедалехь. ХӀунда аьлча йоӀ реза йоцуш йига бакъо яц. ТӀаккха юха и традици вай хилла яц. Хьалха Кавказ тӀом болабала, оцу хенахь яра вай мохк гӀазкхийн кога кӀел багӀала йоӀ ядош ца хилла, хӀунда аьлча йоӀ ядийча шуна шайна хаьа, шуьга ца хоттуш, шу йоӀе ца хоттуш ядийча. Вежарий, да ма вийца цо, вежаршна, шичошна, маьхчошна тӀе эхь догӀу, хӀунда аьлча шух баша а ца безаш, шу йоӀ ядийна бохург дуй, иза дуьтуш ца хилла цкъа а цкъа. Цунах хийла цӀий Ӏаьнна. Цундела йоӀ еда ягӀар цхьаъ ду, вот, иза дика лоруш ца хилла, еда ягӀар, ну, ша йоӀ реза йоцуш ягӀна иза. Но ницкъура ядийна йигар иза цкъа а цкъа традици хилла дац вайнехан. Иза гӀазкхийн эскар чу догӀуш тӀом беш хенахь, оцу гӀазкхийн эпсарш, салтий цара дӀакхуьйлуш хилла вай Кавказера мехкарий уьш. Вот. И цхьацца болу кхуза Кавказера царна болх беш болу нах нохчашна юкъера, суьйлишна юкъера, кхечарна юкъерчара, царна хьалха базлуш оцу офицершна наг-нагахь ядош дӀаюьгуш хилла иштта йоӀ. Иштта ядийна йигина ю йохчу атагӀара Медни бохуш. 16 шо кхаьчна йоӀ хилла иза, Шуьйтар крепость гӀап цунна комендант майор Ипполитовна хазъелла аьлла, цунна базлуш, цига цхьацца болу нохчий цунна болх беш болчара яда а йина, дӀайигина цара и йоӀ цунна. Вукхунна-м шен зуда а хилла шен Россехь. Вот. ДӀа а йигина, цо ядийна, Подмосковье дӀа а йигина, юха шен дуьхьал кӀант винчул тӀаьхьа хьаялийна цо. Юьхь дай, вежарий реза ца хилла, но цо хӀун дина аьлча, оцу Медни да Гуданта пурстоп хӀоттийна, пристав волуш ду иза, да, юха вежаршна цхьацца чинаш елла, юха хазнехс реза а хилла, гергарло а лелош. Иштта дӀабахана уьш. ТӀаккха юха оцу Ӏедална массарна и Гуданта, Кунта-Хьаьжа лоцучу хенахь кехат яздинчарех цхьаъ ву и Гудант, пристав волуш дуй. Вот, иза хӀокху махкара дӀа ца ваккхахь, зулам хир ду, Российский импери юхур ю аьлла яздинарг. Вот. ТӀаккха иштта и гӀуллакхаш хилла. Юха суна дагадогӀу, тхан дас-нанас дуьйцуш, вай Сибре дахийтала, Итон-Кхелахь бара цара тхан дена, нанна вевзаш хилла иза, Мача бохуш. И Мача да, Мача дуьнена ваьллачу хенахь дуй, иштта оцу хенахь дуьйна дӀакхелхина иза Мача да. ТӀаккха Цунна муха хилла аьлча, и мача да, жима стаг хилла, иза совет Ӏедал тӀедале, паччахь заманахь хилла ду иза да. Шен цхьана гӀуллакхана араваьлла, шен хьавогӀуш волу иза говрахь цхьа кхо бере гина цунна, шен тоьпаш, тапчанаш йолуш, хьалавогӀуш, шуьйтара хьалавогӀуш. «Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, могуш-паргӀато, хӀун ду, муха ду?» аьлча, цхьа куро аьлла цара, тхо кхузара массарел хаза йоӀ дӀайига догӀуш ду кхуза шаьш. Мила ю иштта хьенех ю аьлла. ЙоӀ реза а йолуш юкъаш ю аьлла, цуьнга реза ю яц-м хоттуш мила вара аьлла цара. О, дӀаюгур. Вай дӀадовла аьлла, окхо. Шуьга юьгийтар ю моьтту суна. Тхоьга ца йигийта дуьхьал вала мила вара кхузахь аьлла цара. ХӀунда аьлча шен хьуьлла стражникаш хиллехь цхьанхьа, шен болх беш хилла, Ӏедал бала болуш. ТӀаккха юха цара иза аьлча, дика ду аьлла, юха мача шен гӀуллакх дитина, цига сецца кӀелхиъна, юха и йоӀ ядийна, вертан юкъе хьарчийна, хаьхкина бохуш болу дуьхьал ваьлла мачас. Юха церан дардацар даьлла, царех я цхьаъ вийна, я шиъ вийна цо, цхьаъ чов хилла висина, йоӀ хьа а яьккхина, юха и цӀа а кхетина, юха цӀера ваьлла иза, хӀунда аьлча Ӏедале цигахь, Итон-Кхелахь крепость Евдокимовский ма хилий, цигарнаш тӀаьхьабевлла, юха цул тӀаьхьа оцу йоӀна лаа а луш, оцу йоӀа гергарчара и йоӀ мачаг маре яийтина, ну, маре яьнначохь цӀахь а йиш ма ца хилий цунна. Юха шен кест-кеста хьа а вогӀий, шен цӀахь дан доьшуш дерг массо а иза дан, гӀо дан гӀерташ, лелаш волу иза кӀант вина, юха цхьана дийнахь цӀа веана иза, оцу кертахь болх беш волуш волу мачана цхьаммо мотт-тоьхна, юха го бина цунна, го бича, шен дагахь доцуш, шен болх беш и пхи уьзза йолу топ хьол дехьа йитина хилла цо, карахь тапчанаш бен йоцуш. Юха масех сахьтехь тӀом бина цо тапчанаш етташ. Цига дӀакхалхар хилла цунна, юха цигахьа оцу баккхийчара дуьйцу бахара, и дакъа лийчош хенахь цунна, цо шен чухула юхуш йолу коча ятӀа а еш, хьовза а еш ду иза, оцу чов яц, чов цӀий а ца цига чу йолуш, 16 хилла, 17 чов ю бахара оцу дегӀа тӀехь оцу мача, иштта хилла.